Kere ku minister a splika nos awe algun kos i nos a splika minister foral nos doló. I mi ta kere awe el a komprondé kiko realmente ta e problema ku e taksistanan tin. Tambe nos a sali afó ku ku e otro grupo tampoko no a aprobá, tampoko no a bai di akuerdo ku ningun di e kambionan. Esei el a kòm over asina ei, pero esaki no ta e kaso. Dus mi ta kere aki rato spera ku minister por splika un ke otro. Nos a pidié pa e kita e MB, e ta bai, m'a komprendé ku e ta bai pensa riba esei pa e kita e MB. E biaha aki nos a bisa, el a bisa nos pa nos denk weg e MB, pero nos a bisa nos a preferá pa nos haal weg e MB, anto ku nos por papia hopi mas trankil, clear up the sky. Nos a mustra awe tambe hopi nos disponibilidat pa nos por yega na un solushon. Mi ta kere awe minister a komprende nos muchu mas mihó ku e promé biahanan ku nos a papia ku minister. Hopi a bin a bira mas kla. Pa nos ta tin un par di punto ku ta hopi importante mester awe. Nos a ta tin un presentashon di un otro kambio ku minister ker a mira i den tambe no ta tin e konfiansa atrobe. Entonces ei ta kiko nos a bisa, tantu bal nos keda papia di kambionan si bo no ta atendé ku e olifante den kamber. Anto nos a atendé awe ku e olifante hopi bon mes. Nos no ke sigui papia si tin e MB riba mesa, nan tur mester wòrdu kitá, tur kos mester wòrdu kitá i nos mester hon por kumsa papia. I m'a duna mi palabra, manera ku esakinan ta kitá, nos ta bai reuní i nos ta bai yega na un solushon. Nos ta bai papia, nos ta bai hasi nos huiswerk, nos ta bai bèk na tur e personanan ku ta ku ta wòrdu afektá dor di esaki, tur e representantenan i nos lo trese un solushon. I di nos banda nos a sinti ku nos a keda semper trata minister ku rèspèt, apesar di tur e palabra mahosnan ku a wòrdu usá kontra e grupo i di su banda el a primintí nos un despensa públikamente. Dus nos ta hopi kontentu ku esei. El a bai na su tono pero nos a kambia e muzik. Nan mi pone dje manera ei. Ku el a bin ku su wals i nos a kambi'é na un rumba. Anto i ya, e ora ei awor aki nos a nos a mustr'é na e puntonan ku nos ta pensa ku no ta bon. E ta pas bypass e leinan i a lo bole nos a bole pa riba dje e commissie independiente ei si bo pakiko bo ta instala uno si bo tin un landsbesluit commissie ku tin tur kos reglá den lei kaba. Ke men nos no a yega nos a yega basta close pero no completamente full di acuerdo ainda. Si, nos a nos a haña e shete puntonan aki ku nos ta bai dor di djele. Mi no a wak e full ainda, mi ta bai dor di djele un dies aki, anto djeinan nos ta bai sigui pa otro siman e ora. Ku dies kita e MBnan, kla. That's it. E ta, e ta, nos a casi convenci. Si, e disponibilidad ta ei pasobra nan, nan a bin cu e puntonan aki. Si bo, nos ta acepta e puntonan aki, ora e MB nan, bo tin cu gewoon kita nan, kla. Pero esaki nos ta bay door di djele pa make sure cu tur cos ta ok, ante ora nos ta sinta bek atrobe. Bon.